နဲ့ ရုံးက အဖျားသမားတိ တကယ် အာရက္ခ ပြည်သူ့တော်လှန်ရေး အစိုးရက အလုပ်ကောင်းတိ လုပ်လားဆိုမှ သူတို့ အဖျားသမားတိ နော် ကျွန်တော်တို့ ဒီနာမည်ပျက်ဖြစ်အောင် ဂုဏ်သရေပျက်အောင်။ Bismillahir Rahmanir Rahim. Number one, Menyu Media Group or murubbi ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Eid Mubarak minal aidin, kullu am wa antum bi khair. Acá gorí murubbi ól bála asó buliyóre. Añí yián tukkán hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hóbor yián fura Rohingya koumottú fúno nosá, buzíbar nosá. Eçé zibá hotá hoór, ibá de asé Arkanor Mog bagi ókkolor torfóttu uggúa kuúçor de asé, Musolmanor uggúa moloi sáb, uggúa kuúçor jos. Tokriban ibá Miyaú elakar maijé, Miyaú elakar hóndol mondol hoódde híkka. Tóile ibáre Mog bagiye kuúçor uggúa naika banaiyé, kuúçor uggúa jos banaiyé. Ar ui maijé hoité gile mufti al am. Mufti al am, fura Arkanor maijé Islamor mutallek, dórmor mutallek, basair mutallek, ibá uggúa mufti al am. Baade uggúa kuúçor uggúa jos, Mog bagir torfóttu. Ibá nizor mukké hoiyé de, ar age añí onoráre gotá háilla malla torjoma gorí dilam de asé. Te ibá aijja de asé kurbanir mutallek, ibá de asé interview diyé de Mog bagi e party de ULA r partyr torfóttu. Ibá e foila cúrur maijé hoódde kurbanir mutallek goru adde mucóttu Mog bagi e party adde ULA party zin akungkok buli hoó, akungkok mani sanda lor buli hoór. Musolmane kurbani goré de inottú, goru sólottú, goru mucóttu sanda lor de hoódde hotá yián noó de hotá. Mog bagi e party adde ULA party ye kurbani goré de goruttú mucóttu sanda lor de héndilla nái. Zará hoór, sanda lor hoór, ín hoóde, accá, madam ókkol, hóraf manúic ókkol ítara ULA partyr adde e partyr bonnai goríbolla hotá yián hoódde. Saiyé. Honódin noóloiyó, noólor, añáráttu sanda noólo. Buijjó né? Te aró hoódde hondilla, 2025-or maijé bóle, hagos fottor ziín de asé, Mog bagir torfóttu kurbani goríbolla loiyé, mana diyé hoódde. Ítara honó uggúa thiañ uddúa noólo, uggúa akungkok uijjé de nái, sanda loiyé de nái. Zará hoór, ín hoóde bodnam goríbolla buliyóre Mog bagi partyre ítara hoódde, en hoódde. Toi yar age military hókumote hoóde zendilla goittó, endilla hoóde kanun ibá ehón nái. Toi e Mog bagi party uçí aiyóre hoóde, ín hoóde añárálla beci mane asan ói giyé goi, ítara honó sanda loddo nái, añáráre zoborzosti goródde endilla nái. Toi ibár hotá hoilde buijjó né? Te yar baade aró hoódde hondilla zibá uggúa decór mutallek zibá uggúa sanda wagaira goré, íba hoóde añára zat forok nogorí, dórmo forok nogorí, hár koume de asé, íba de asé decór torkilla buliyóre goré de hétolla buli añára nize baze uggúa bábiyóre, hoóde añára endilla diyé de asé de, añáráttu magiyóre loiyé de nái, zoborzosti goijjé de nái, tong goijjé de nái, fara fara zaiyóre thiañ tulí dile nái. Añára nize baze. Te añára yó dec yián maze táki hísabe, te añára ítarar loi mili zuli táibolla, dórmo forok nogorí, zat forok nogorí, te añára de asé ítarare nize baze endilla diyé de asé de. Añáráttu magi loiyé de nái, zoborzosti goijjé de endilla nái. Añára buijjó né? Te yar age yó bóle hoótte, 2025 nán hoótte hoiló, zará kurban gorí nofaré, ítarare de asé Mog bagir torfóttu goru sóol ókkol endilla Mongdong Butidong maze endilla diyé de asé en hoór. Te arekkán ziyán de asé, Miyongur de asé hospital hoór. Hospital yián mani bacor maze bóle, Butidong, Mongdong Butidong torfóttu hodún, 500 lak thiañ hoilé, 500 lak thiañ hoólla. Eçé hoiyé de 500 lak thiañ, hoóde Mongdong Butidongor maincé zeto maze aníyore diyé, hoóde añára yián dekíyore hoóde, ei, yar, Miyau Seyung yián hospital yián bañdíbolla buli, hoóde zeto Mongdong Butidongottú 500 lak thiañ diyé, hoóde añára yó hoóde yián dekíyore, nize baze ekkán añára zit na loiyore, hoóde añára tulatuli gorí añára yó yián maze córik óibolla. Endilla hoóde añára thiañ tuliyóre diyé de, lekin Seyung bañdíbar somot ze añáráttu zoborzosti gorí farar maze zaiyóre thiañ foicá tuillé de endilla nái Mog bagiye. Buijjó né? Hotá uán barbar aner. Mog bagiye zoborzosti gorí thiañ tulér hoódde hín bilkul noó de hotá, yián de asé añára no goré ítara aijjó foijjonto. Mane Mog bagiye thiañ endilla sanda tulér de endilla nái, en hoódde. Tóile mor báiyain, eçé ar hotá beci lamba hoiyé, añí onoráre baiththá gorí hoói de, zará bami nobuzó. Te ibá óiye de Miyau elakar Mog bagir torfóttu zibá kanun banaiyé, ibár de asé uggúa kuúçor uggúa jos ibá, naika. Musolmanor torfóttu. Mor kiyalor maze, sorasori tor maze hono mamala de asé, ere kuthor maze mane faisala gora foredde óile, e Maulana sáb ibe faisala gore de. Islamor torfóttu, yián Musolmanor torfóttu, Rohingyar torfóttu, hotá buijjó né? Tóile arekkán hotá hoiyé íbaye. Hóde Mog bagiye hóde decóre torokki goríbolla, decóre dec banaibólla, Mogor dec banaibólla. Hotá yián beci muhim hotá yián. Dec yiánoré Mogor dec banaibólla buliyóre hámaká mani thiañ foicár zorurot hísabe iín de asé, tula foribó. Iín pablikottu diya foribó. Pablikottu zodi no dódde óile dec yián keéne torokki óibo? Sai, íbaye hoódde, keéne torokki óibo? Toi pablikottu diya forer hísabe añára nize baze buzíyore, añára nize baze báfiyore, endilla decór torokkilla buliyore, endilla didde asé de diyum de. Buijjó né? Añárattú lekin zoborzosti gorí, fara fara zaiyore, magiyore loiyé de, piya pe gorí, mane, peica diyore loiyé de endilla nái, en hoódde. Hotá buzón né? Toi Rohingya koum ókkol ebar buzógoi. Ibá óiye de Miyaung elakar Hondol hoóde, tokriban e elakar óibo, Mog bagir torfóttu kuthor uggúa jós, buijjó né, Moulana sáb ibá. Mane Arobir maze hoto gile, ibá uggúa decór uggúa mufti al am, mufti al am. Buijjó né, ibá kuthor uggúa jós, mane Islami sorasori mozin. Hono mamala zodi hál gora foredde óile kuthor maze, ei ibá ei gore de, ibáre hoóde mufti al am. Buijjó né? Ei Rohingya koum ókkol ebar buzógoi. Maundó Busidongor maze de asé, goto hailla uddá hóbor uçí aiccé de, kurbanilla buliyore, goru muc de asé, Busidongottú Maundór maze farar de ere, Mog bagi ókkole goru tulodde, uggúa goru tulodde 70,000 thiañ, uggúa goruttú 70,000 thiañ sanda lodde, hóbor maze uçí aiccé. Busidongottú Maundó fargaradde goru kurbani dibolla musolman ókkole uggúa goru tulodde 70,000, uggúa mucú tulodde 1 lak thiañ. Mucú tulodde 1 lak thiañ, goru tulodde 70,000 thiañ, yián hóbor maze uçí aiccé goto hailla. Te moloi sáb, ibá ki hóbor iín no fade né? Ar ki no zane de né? Ar hítara hokkán mara maze asé Mog bagiye, sanda no lor buliyore, fura Arkanor maze Rohingyattu sanda no lor, en hoi faribo né moloi sáb ibá? Hotá buijjó né? Te ar ibá Maundó Busidongor halot, Rasinor halot ibá ki no zane de né? Naki Mog bagir andare ibá dhoor óibo hotá iín hoó forer. Kiyólla ibár hotá mozin buzá zadde ibár muúntu Mog bagi di eriye. Mog bagi kemerar maze ibár di hoó badde muúntu endilla mikká lager. Kiyólla ítara ikká, ibá ikká saruwa. Ibá hotá hoódde ere ikká nozor rakédde, ibá ítarar hotá fúnodde endilla dehá zar. Te ibáre naki bola ze hoó badde, yiáno hoi no fari. Baki Rohingya ókkol fúniyore de asé, báfa sinta goró bazi ókkol. Mog bagi de asé, Rohingya ókkolore hoddúr foijjonto gorór hoilé, tarár hoó, tarár bul, bulabar, tarár hoó, hoóbar, tarár há, hábar, tará agite hoilé ager, tará mutite hoilé muter, endilla ódde malla, en lager mottú. Bára lalla khair. Ekkán hotá beci hoilé beci afsus lage bái. Koum de asé, elómdar ókkol, buzóiya ókkol, mastor ókkol, moloi sáb ókkol, siyasotdar ókkol, duniyai siyasot bekkún buzí, siyasotdar expert en ó. Rohingya koumor uore 1942 óite aijja foijjonto zedún zulum óiye, iínor mutallek ítarattú zana nái de né? Iínor mutallek zana nái de né? Rohingya koumore genocide goijjé hoiyóre, genocide or case solodde ahéri októr maze duniyait dhoóñr dhoóñr criminal court or maze. Case or faisala aijjó de asé, fúnai no de, fúnai dibar muké muké óiye. Yar agottú Amerikattú officially elan gorí diyé de Rohingyare genocide goijjé buli hoiyóre. Tóile ICJ court ottú yó Rohingyare genocide goijjé de yián de asé elan goríbolla buli, Rohingya koumottú okto ibále ki gorá foribó? Ki zalem ókkolor sóbai dehá foribó? Náki ítara lagatar zulum gorédde, subut ókkol aní aní añárattú duniyare dehá foredde? Buijjó né mor bái? Tóile endilla októr maze koumor alem, moloi ókkolai, zanoiya ókkolai, mastor ókkolai, dhaktor ókkolai, siyasotdar ókkolai, siyasotdar expert ókkolai, okto ibá loiyóre zodi mujrim ókkolor zodi sóbai dehá de óile, koumor zin, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal court or maze insáf soler, insáf iínor mutallek keén bemar lage? Ze keén bemar lage mor bái? Tumiyan Naingolla buliyóre criminal court or maze duniyar de asé, ICC court ot, ICC court or maze case goríbolla buliyóre double I double M or torfóttu subut document or sáñte gobái sakki enore tulí dóijje de. Tumiyan Naing, tui Rohingya koumoré jenosaid goré de híinor sobut añáráttu asé, úciyar. Toré yó Min Aung Hlaingor dóilla ICJ kuthor maze mujrim hísabe tuillúm. Eén hoóiyoré abas diyé dé yar age, dokuments sobut loi. Iíne no fúne de né? Iíne no fúne de né? Ettór uggúa mujrim. Militariye no goré, militariye goijjé no goré de no, militariye goijjé, yá tuáñra dhobol zulum Mog bagi goródde yá. Iín tuáñra ki zano de, zaniyoré sóbai de hoódde, tuáñra nizor ezzon zano zaibólla? Náki fura koumoré zani, zani fúniyoré dhubái dódde? Náki tuáñre Moge Rohingya hoi mainné de, hók diyé de? E hoó sai. Itaráre ki Rohingyaye, giya Mog bagiye, tuáñra uggúa edocítta, añára dóilla uggúa nosóli edocítta koum en hoiyé de né? Ar hoibó de endilla Allah Allah asé né? Te hoó sai. Tuáñrare Rohingyare hoiyóre Rohingya, Rohingya koumore Rohingya hoi mainné de né? Rohingya koum hoiyóre hók diyé de né Mog bagiye? Ar no de dóilla onorá ki buli Mog bagi sóbai dekó. Edún Rohingya mari félai faijjé. Tuñí ezzon kiyólla mori no faror? Tuñí keén musolman óiyo de ar? Keén koumolla buli ere ham goródde? Keén koumor buzí óiyo de? Keén koumor moloi sáb óiyo de? Keén koumor mufti óiyo de? Tuáñr ekkán zan diyóre koumor házar kán zan zodi basai faijjó de óile, tuáñlla buli zonom no ni? Tuñí aijja koumor muntu aiyóre asé, koumor insáf faibar októr maze, koume hók faibar októr maze, hé, tuñí aijja aiyóre asé, mujrim ókkolor sóbai dekór. Iín olla ki hoitám, daktor sáb? Matá ene debalot mariyóre sáf gorí duniyaittú furi zam bóli mone hoó. Ar mone hoó de moidanot lamiyóre de asé, hé? Ki hoitám, añí hotá iín de, ene hoó de hotá are hoó forer. Buijjó né, nize bade moidanot lamito mone hoór. Biccác goró ya. Endilla ken koum. Iín Mog bagi, Fog bagi, iínore fisóttu mana gorí de, iínore agottú mari diya foribó. Hók hotá hoilé gom no lagibó, hodún bái endilla. Endilla cami cinóre. Ite ezzonor zoriya fura koume de asé. Bái zaibói de fura koume insáf faibar októr maze. Iíne zodi Mog bagire endilla endilla sóbai ókkol dedde óile, iínor agottú mara foribó. Te hoó sai fura Rohingya koum insáf gorí hoó sai. Ar iínore maredde óile, hé? Falani hoó de giya, moloi sáb maijjé. Giya, bála manúic mari félaiye, yián hoi faribá né? Iín bála manúic né? Te hoó sai. Musolman óiyo de óile, tuñí ezzonor zanolla forwa no goríba tuñí. Tuñí, tuáñre eddur mazé ziyól maille, tuáñre eddur mazé mari félaile, tuáñlla dairek jonnot. Tuñí cóhidor bútottu tuñí. Tuáñr ezzonor zoriya Rohingya 40 lak, 50 lakor zan basibó, hók basibó. Ar tuáñr ezzonor zoriya fura 40 lak Rohingyar hók mari goró tuñí, tuáñr abasor zoriya. Kintu tuáñrttu ehsas nai. Buzí yó de kualor, moloi sáb de hoór, mufti hoór, kuthor de asé naika buli hoór. Ai tuñí ki hoitám añára? Fura Rohingya koume hoibá né, añí ar no hoiyí né, bazi ókkol. Endilla hálot óile Rohingya koume hók no faibo, Rohingya koumore zulum goijjé de inore bodolai no faibo. Óde óde fura Rohingya koumottú gulam boni táa foribó, Mogor théngor tola táa foribó. Endilla hálot dehá zar. Allah hefazot gorouk. Cukran, assalamu alaikum.